Liputan na kita palo, proper. Mamimiling kita yung lost pinanak. Palo ka akong dere. Ha? Palo ka akong dere. Hindi, may pa. Sabado lala. Alas 2 kulong. Liputan na kita palo, proper. Mamimiling kita yung lost pinanak. Uy, kanina, please sana kaninong. Please sana kaninong, please. Please kaninong. Ito, please. Oh. Salamat. Sige, snack na dito. Please kaninong. Oo. Liputan na kita palo. Huwag ka sumulod ano. Please sana kaninong, please. Please kaninong, please. Please sana, please. Please. Please, please. Please. Please, yes, snack ka mo dito. Ay, baldo! Liputan na kita palo. Uy, kara. Please sana kaninong, uy. Please kaninong. Oh, good boy, good boy, good girl. Okay, ano ka balitad to? Yeah, pag-snack niyo mo. Sige. Salamat. O, pag-eskwela ha? Liputan na kita palo. Uy, sumunod ka, waray. Huwag ka sumunod ano. Bisa na kaninong. Bisa na. Mo tila na itong ngaran. Roy, Yeah, Roy. Kanta ka, snack. thank you. Sige. Skwelan mo upay, Roy, ha?